Manatu lenei taeao o lea ua uma ona faafeiloai atu le Taitai o Lana Sa. Tai ou te fiafia lava i lenei taeao e faafetaia le alofa o le Atua, Lona aotaitai ma Lona aolelei sa tapuaina le soifua ma si o tatou ola. Ua mafai foi ona tatou fuafuaina lenei Sapati, ia po o le combine foi e masani ai, ia ae sa i ai ma le aotaitai o le tatou Atua, ua mafai ai ona tatou toe fesilafai i manu o lenei taeao. Tatou faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua. Manatu ua tele lava le viiga o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Lenei foi vaiaso, tatou ui mai faigata ma faafitauli, o nisi foi sa malaga, ia ua mafai ona tatou maua lenei feiloaiga matagofie, ia ona o le alofa ma le silisili ese o le tatou Matai i lenei taeao. Fiafia e toe faatalofa atu i lenei taeao, faafetai foi i le Taitai Matagaluega, tusa o le avanoa matagofie, ia ua tuuina mai foi ia te au ou te saunia ai se tatou lesona i lenei Sapati. Ia faafetai atu ma faatalofa atu i lana auauna aemaise le faletua ma le nofo a alo. Ia le Atua ua mafai ona tatou toe maua lenei mafutaga fiafia. Gata foi lea le susuga i le aoao ma le faletua, nofo a alo, ia viia le Atua ua mafai ona tatou maua lenei mafutaga fiafia. Ia le gata foi lea susuga i le taitai toeaina ma le faletua ma le nofo a alo, sui taitai toeaina ma le faletua ma le aiga, o le nofo a tofi po o susuga i toeaiina ma latou faletua, nofo a alo, ia viia le Atua i lenei taeao. Ia aemaise foi le taitai tiakono ma le faletua ma le nofo a alo, vasega o tiakono, ia faamalo le soifua manuia, ua mafai ona tatou fesilafai i lenei taeao i le alofa o le Atua. Aemaise le mamalu maualuga o le autalavou po o le aiga o le Atua, outou alo ma tatou fanau, fiafia le faatalofa atu i lenei taeao i le suafa manumalo o tatou Alii o Iesu Keriso. Talofa, talofa lava. Talofa, talofa lava. Malo, soifua manuia. E ala ona umi faafeiloaiga, lea faatoa tatou toe feiloai foi lenei vaiaso e sao pe sese? Faasilasila mai. Ia aua afai e te le i lotu po o aso Lua, lea faatoa e vaai mai lea ia te au i lenei vaiaso. E fia faatalofa atu ia te outou, aemaise o le faapitoa lava le faafeiloaiga, ia nai o tatou matua, ia uso foi ma tuafafine o alo ma fanau, sauia le vai baptiso i Sapati ua tuanai atu. E fia le faatalofa atu ia te outou i lenei taeao, aemaise foi nai o tatou tina matutua, pulapula lagoto soifua, ia viia le Atua ua mafai ona tatou maua lenei feiloaiga matagofie. Ua faafofoga ese le lui ia te au o le tina lea Mareta. Faafofoga Mareta, ua matua lava le soifua Mareta. A faalogo mai i le saunoaga, se pei e talavou foi lele le maati atu ma le matagofie o le saunoa atu i luma nei. Viia le alofa o le Atua o lo o faasoa atu lava le malosi ia te outou, o e tino matutua o le galuega. Ia faamalo le au tausi ma le au laveai o le tatou Matai. Ia mafai pea ona tatou tou silasila mai ma vaavaai atu. Ia, foi lava le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei taeao. Se se amene mo le pese faapitoa le taeao lenei. O le pese lea o le tala i le tatou lesona. O le uiga, o se pese e te faalogo soo ai, a o le upu lea ou te manatu a ou vaai ia Iesu. I le taimi o faatoa fai mai, na o Iesu e faaolaina ai, e le o le faifeau, e le o le lotu. O lea la e pipii ai le mafaufau lena, le theme o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi. Lea la ua toe aumai pese le taeao lenei, lona uiga, afai e 5 o le vaiaso lenei po o faafitauli foi e tau ia te oe, vaavaai ia Iesu i le taeao lenei. Ia o vaai ia Iesu. O fea lea Iesu? O la i luma o le sataua. O le mea lea tusi Eperu mataupu 12 fuaiupu e 2, vaavaai atu ia te ia. Aisea? Leaga e te faatoatoaina lo tatou faatuatua. O le uiga, e vaivai le faatauvaa o le tagata, a o le vaavaai ia Iesu Keriso, tatou te maua ai le malosi tatou te auauna i le Atua ma Lona finagalo, aemaise o le taimi ua tatou i ai. Viia lea o le Atua i lenei taeao. O lo o tatou i ai i le taimi sili ona Faigata foi i lenei taimi, matauina, pei ona saunoa foi le tatou Taitai, ua malepelepe le paleta lea tatou te i ai. Ae matamata lona upega tafailagi so o se tafa, aemaise foi si o tatou atunuu o Samoa. Faamalo atu i le Susuga Toeaina ia Nonu, faafetai le alofa o le Atua ua tatou feiloai ma le Susuga Toeaina ia Nonu ma le faletua, le nofo a alo. Ua e ui lava faigofie femalagaaiga, e i ai lava faalavelave ma faafitauli e tulai mai. Ae viia le Atua ua mafai ona tatou maua le feiloaiga ma le alofa i lenei taeao. O le feau la le taeao lenei, e na ona toe faamanatu atu ai ia te oe, ma le sauniuniga ma lau tapenapenaga, ia o tatou i le taimi mulimuli, faapea o le tatou matauina le valoaga, toe 5 tausaga, tatou te le iloa pe oo i le 5 tausaga. Ia, e tusa o le Afioga a le Atua. O le mea lea o le autu o le tatou lesona taeao lenei. Children of God, their position. O lona uiga, e i ai taimi e taua le lesona le autu o le taeao lenei. E i ai foi nisi taimi e fefo'ifo'i ai le isi tagata ma totonu o le faaolataga. E mafai, e le o le fo'i foi lea e alu i le isi ekalesia pe alu i le isi ekalesia lava tatou. Le fo'i lea ou te talanoa atu ai, o le alu i fafo. E sao pe sese? O le alu i fafo, ia toe foufou mai totonu. O le feau lea taeao lenei, fai mai lea i le faamatalaga, o le fanau a le Atua, lona uiga e i ai lo latou a. E le tulaga e mafai ona e faapea ifo i le taeao lenei, o le uiga o le fanau a le Atua, o lea ua tauafa'i uma ai lava tatou. E sao pe sese? Pe leai se tofiga ia te oe le fanau, pe leai foi se tofiga ia te afai foi ou te lotu mai na o le lotu lava ou te talitonu ma talia Iesu i le faaolataga, na o lou lotu e leai sou tofiga i ai. E tauafa'i uma tatou i le fanau a le Atua. Ia me sa ni le tua taane. E tauafa'i uma tatou lona uiga, a ona afio mai Iesu, e le faapitoa na o faifeau pe na o toeaiina le ola e faavavau pe na o tiakono, se i tulou lava lo outou mamalu o le faigaluega i lenei taeao. Le ua meteina le outou manao i lo outou silafia foi le fanau, e i ai foi ma oe faamoemoega i le ola e faavavau. Ua i ai nisi tamaiti e o ia matua i ae tafao atu e pule pe sau i le lotu pe leai, e sao pe sese? Ae galo ia te ia, o le aofaiga o le Afioga a le Atua, o tatou uma ua aafia ma ufusia i tatou i le upu lea, o le fanau a le Atua. Saogalemu le Atua i lenei taeao. Ma o latou tulaga. O a tulaga ia ou te manao i le taeao lenei? E sila i ai, si tatou o i ai, vaega muamua. Vaega muamua, a title of relationship endearment. O se faaaliga, faalagiga o le saolotoga o le sootaga ma le a? Ma le alofagia. Lona uiga, o le tulaga lea o le fanau a le Atua. O se a? O se faalagiga o le sootaga e tatau ona alofa, alofagia. O le uiga e tatau ona aua ne i tauvalea le suafa o Iesu ia te oe ma au. Ia i ai le fanau a le Atua. Ok, pole, ia le paua whea ka preso. Ia vai le, ia le tua ni taeao. O se faalagiga lea o le fanau a le Atua, o le sootaga ma le alofagia. Lona uiga ia e silafia le taeao lenei lou tulaga i totonu o le faaolataga a le Atua. E le o lou tulaga o le isi tofiga maualuga ia te oe, pe o lou tulaga foi o lou tofiga, e sao, tofiga o le Ekalesia. Ae pe leai sou tofiga, pe leai foi sou vaega i totonu i i, a o oe o le atalii o le Atua, ua taaofai tatou i le taeao lenei. Ua le faapea afio mai Iesu ona faapea lea, muamua mai faifeau, pe muamua mai toeaiina, pe muamua mai tiakono. E aafia uma lava tatou i le taeao lenei. O le vaega muamua o le o le sootaga lea, se i tatou faitau faatasi. Mai a? Fanauina e le Atua. Silasila le taua o le vaega lea. Lona uiga, o le vaega muamua po o le sootaga, po o le vaega le relationship o le tagata ma le Atua, e tatau ona ia silafia, o ia na fanauina e le Atua. Te mea la te le mau le leaga e e tele na le faitaua le vaega i lalo o Fuaiupu 13. Muamua Ioane Ioane Evangelia mataupu muamua, nei tatou Ioane Evangelia mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 13. Fanauina e le Atua. O le a le taua o le vaega lea? O le muamua na o Ioane mataupu muamua na i ai fuaiupu 12. O le fuaiupu le 13 ou te vaai silasila lava i ai. 13, 14. A femosi taeao fuaitau. Silasila fuaiupu 12, se tafaitau 12. I le tusi lea muamua, fai mai ae faitau e faasolo mai luga, fai mai sa i ai Iesu i lona nuu ae le iloa ia e ona tagata. Ae oo mai le fuaiupu le e 11, fai mai le fuaiupu 11, ua maliu mai o ia i lona lava nuu, ae le i talia o ia e ona lava tagata. A o i latou uma e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, faalagolago i le Atua, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i latou ma fanau a le Atua. Afea le tupu le mea lea, silasila 13. O i latou e le o le a? E le o le toto na fanau ai. E le o le manao foi o le tino, e le o le toto foi o le tagata, a o le Atua lava. O le uiga o le faamanatu lea e toe faamanatu mai i le taeao lenei, o lou alaga i totonu o le Ekalesia a le Atua, e le o le toto foi lea le sootaga o oe ma lou aiga i le tino, fanau mai lou tina se i tulou lava le tou malu i le taeao lenei. Ae fai mai le faamatalaga lea fuaiupu 13 i se taua, e le o le manao foi o le tino, e le o le toto foi o tagata, a o le Atua, a le loto o le tagata, a o le Atua lava. Lona uiga, o le vaega muamua o le tatou lesona i le taeao lenei, o le va foi i ai ma lou iloa lou tulaga i totonu o le Ekalesia ma le faaolataga, na fanauina oe e le Atua. E le o se mafutaga faaleaiga. Aisea? E le o se loto o se tagata, a o le Atua na mafua ai ona e alaala mai taeao. Pei la ona ou fai atu, pe leai se tofiga ia te oe, a o oe o le atalii o le Atua. O le fafine o le Atua. O le faasolo. Uiga mea muamua, ia e iloa na fanauina oe e le Atua. Ia tatou mau le luga. Mai a i latou uma o e na talia o ia, ma faatuatua lona suafa. Na ia avatu ai o lea manuia. Le upu lena manuia e tusa ia Peretania o le power na aumai ai. O le uiga ia te oe le power e mafai ai. Leaga o oe o le atalii o le Atua, e le fanauina le toto po o se loto o se tagata. A o oe ua i ai le faauuga a le Atua, na fanauina oe e le Atua, na tofia oe. Le tusi o Roma mataupu e 8. Roma mataupu e 8. Silasila taua. La silasila taua. Roma mataupu e 8. A o lona fuaiupu e 28 ma le 29. Roma mataupu e 8. A fia maua si tatou faitau faatasi le fuaiupu e 29, Roma mataupu e 8, fia maua si tatou faitau. Auā o e na silafia na fea? Anamua. Na fanauina e le Atua. O lona uiga, na mamao lava le silafaga a le Atua ia te oe ma au taeao lenei. E tou te le i silafia, e tou te le i iloa foi, e i ai se tagata e suafa ia Mitalia e tou te mafuta i se taimi. Ou te le i iloa foi outou. E sao pesi. Ae toe faafofoga lou toe fitaina e maua se taua. Na ia tofia anamua foi, ia foliga i latou i lona alo, ia foliga ia te ia, ina ia avea o ia ma ulumatua o le auso e toatele. Silasila fuaiupu e 30, taua le tagata lea. O e na tofia anamua e ia, ua valaauina foi latou e ia, o e na valaauina e ia, ua tauamiotonuina foi latou e ia, o e na tauamiotonuina e ia, ua faamanuiaina foi i latou e ia. E aumai se amenuia le Atua taeao lenei. Lona uiga na o i totonu o le upu moni a le Atua, e maualuga le valaauina oe e le Atua. Maualuga. E te le i silafia, fai mai na ia silafia na mua. Lona uiga ou te le i fanau mai, e te le i, se i tulou lava le tou mamalu taeao, na silafia mamao e le Atua e tatau ona i ai le faautaga a le Atua. A o le mea taua ia te au i le fuaiupu 30, pe a le toe lisi i lalo, e te silasila mai, o e na tofia anamua e ia. E mai se anu. Lona uiga e le i tofia i sou lagona o sou faapea ifo o au lava na ou filifili mo Iesu. Leai. O Iesu na filifilia oe. E le o oe, e le o au foi. Faapefea na iloa sa? Se i tatou faitau fai fuaiupu na e 30 a. E sili le taua o le vaega lea faamolemole. Le upu lea ia. Ua valaauina foi i latou e ia. O e na valaauina e ia, ua tauametonuina foi i latou e ia. O e ua tauametonuina e ia, ua faamanuiaina foi i latou e ia. O ai le ia lea? Le Atua na valaauina oe, fanauina oe. E le o sou loto, aua e tele taimi e te faapea i isi talitonuga, ia o au na ou filifili au ma matuai ma te ole, talia Iesu. Ae faapefea ona iloa sao le mea lea ou te fai atu ai? Silasila tusi o Ioane mataupu 15. Ioane 15. O nisi taimi e mafai ai ona na ou faailoa atu i le amataga, e mafai ona lotu nisi alu i fafo. O le manatu a ia, o ia na filifilia Iesu. Ia silasila, Ioane mataupu 15, silasila foi 16, ma fai mo se tatou faitau. Vaega muamua le amataga o le fuaiupu. Fai mai a, ua le filifilia au e outou lona uiga le Ekalesia SCVT, tou te le filifilia. E faafofoga le vaega muamua le vaega fuaiupu lena. A ua filifilia outou e au, le Atua. Le ia lea tatou te maua tusi o Roma mataupu e 8. O lona uiga, ae te le i fanau mai o te le i, ae na filifili mamao anamua, ana ua leva ona filifilia oe e le Atua. E i ai se tagata o lou aiga e i totonu o le faaputaga a le Atua. E i ai se tagata o le nuu lea e tatau ona i totonu o le faaputaga a le Atua. Ae toe tu mai toe mafaufau i lou nuu, faapea, ai nuu ese lava lau nuu i totonu o lou aiga ma lou nuu. E le o oe na filifilia, o le Atua. E misana, mamao. Ia, tatou faasolo. Muamua le anu mataupu muamua, feau muamua ma le feau tolu, fe mo se tatou faitau. O le mafafa lea e te tumau i le fonotaga a le Atua, leaga lea e te silafia, e le i fanauina se loto o se tagata, po o se mafutaga faale-tagata. E taua ia o saunoaga a nisi o toeaiina foi e isia ma talatalanoa, ae ou te puea mai ai le taua o le vaega. E alo alo lava, leai lava nisi o galuega. E le o i inei le talanoa, e le gata foi i lou puea talanoa a isi tagata i inei, a o le mea foi ta te galue ai. E alu loa, koe aoao ma si matou aiga. O le fesili, le a le mea e tumau ai ua leai nisi? Leaga foi lea na te silafia, e le i tofia ia e se tagata. E le o sana filifiliga foi na mafua ai le totonu o le upu moni. Na fili mai e le Atua mamao. Ia, momoli atu mataupu muamua, fuaiupu e 2 ma muamua ma fuaiupu e. Lea ua i luga o le tatou malu, fai mo se tatou faitau. Le Atua taeao lenei. Mai o le mea lea sa i ai talu le amataga. Na matou faalogologo i ai, na matou vaavaai atu i ai o matou mata, na matou matamata i ai, na tagotago foi o matou lima ia le loutou o le ola. Lea na valaauina oe ma fanauina oe i totonu o le upu moni a le Atua. E i ai le se tasi o uso o matou galue tutuli ai tausaga mai. O le tagata e matua lelei a le leo, lelei tele. A pese foi na o ia e ta te fia faalogologo i le manaia o le leo. Ae i ai taimi o piua gagana ai le Ekalesia i Tutuila, ae uu atu le tuuaga ia kau le igoa o se tapu, kele kau atu le igoa o se tapu. Lelei le leo. E i ai le taleni, e i ai foi faamanuiaga a le Atua e te vaai. Ae a loto ai ia, ia ona alu loa lea. 2, 3 masina o alu. E tafao ai i Tutuila. Ka ua koe sa, e sau lava le pese. Ae pese foi, e te filiga le taua. E te iloa la i ai le valaau a le Atua ma le, ae i ai mea la e mafua ai ona o vaivaiga o lenei soifuaga. O mea ua tuua foi le aoga se tamu ia alu. A ke faafetai i le Ekalesia SCT, leai se isi faapena. E sau isi. O le atu nei lo faamine mai foi nei le e fiololo. Afai e tau mafaufau e lona uiga, e te le o manatua le valaauina o oe. E sau isi. I totonu o le upu moni a le Atua. O le mea le taua o le vaega lea. E le gata na matamata i ai, na tagotago i ai, leaga o le loutou o le ola. Lea e te i ai i le faaolataga a le Atua. Ia, tatou faasolo. Vaega lona lua o le vaega lona lua, in a new relationship. I se taua o le vaega lea. Ah, o le a le taua o le vaega lea, o le sootaga ma le alofagia o oe ma le valaauina oe e le Atua ma le tulaga e te i ai. O le tulaga e te i ai, muamua. Lua, e tatau ona i ai se a? Se faasologa foi po o se mafutaga faale relationship, mafutaga foi faaleaiga, mafanafana. Ma ia new. Tatou te faapea ifo e te mafaufau i le vaega ia papatiso. No, tatou uma. Pe te le papatiso, pe te papatiso, po o le a lau tulaga, po o le a foi le umi na e lotu. A ia manaomia e le Atua ia liu. E sau le isi. E sui. Ia, silasila le Tusi lea o Roma, faafefea na tupu le vaega lea, Paulo? Roma mataupu e 8 fuaiupu 15, afai ua se tatou faitau. Taua e le vaega muamua o le fuaiupu. Auā ua outou le maua le agaga o le a? Le agaga o le pologa. Le agaga o le pologa. O lona uiga, e i ai taimi e te auauna i le Atua ma mafua ai ona e vaivai, leaga o la e ia te oe le agaga o le pologa. 8 o lona fuaiupu e 15. So, toe, e toe ese taua o le mau lea ia te au o ia. 14, Aua o i latou uma o taitaiina i le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. Aisea mea e taua le atalii o le Atua? Auā ua outou le maua le agaga o le pologa e toe fefefe ai, a ua outou maua le agaga o tamafai, le ala po o le Agaga Paia o le Atua, tou te valaau atu ai, Ava le Tamai. O lona uiga taimi uma e te i ai i totonu o le upu moni ma e alaala mai le taeao nei ma taimi uma Sapati, e te sau ia e saoloto, o le agaga o le saolotoga. Te au se ame le Atua. O le isi taimi e pine ai oe le fili, na e sau ai le foliga mai ai e te saoloto, e te le saoloto. E iloa i ou foliga. O lona uiga o taimi uma ia e manatua, e le gata na fanauina oe e le Atua, a o la ia te oe le upu moni a le Atua, o la ia te oe le agaga te saoloto ai. E fia faatalofa atu i uso ia, Vicky, aemaise foi uso ia Ropera, aemaise foi si uso lea ua fai tatou fale fiafia i lenei taeao. Aemaise ave le via le Atua i le taeao lenei. Lona uiga, o la ia te oe le saolotoga, le agaga te saoloto. E le o le agaga pologa. Le avanoa tatou foe mai, susuga. Ia, silasila tatou. E se ame le le tua taeao. Ia. Ia, tusi o Roma, Ioane mataupu e 8, a fuaiupu e 35 le ulu ma tatou faitau. Ia, o le pologa foi, e le tumau pea ia i le aiga, a o le atalii e tumau pea lava ia. Ia o le ata o le pologa foi lea ma le ata o le atalii moi lava o le aiga. E sau pese. Fai mai o le pologa e le tumau ia. A o le atalii e tumau. O lona uiga, ia e silafia mo tatou iloa, o oe o le atalii, o oe o le fafine o le Atua, e tatau ona e tumau. Leaga o oe se pologa. E se ave le Atua i le taeao lenei. Fai mai o pologa, o le pologa foi, e le tumau pea i le aiga. Tagata fale auauna ma tagata galue. O le isi foi taimi e te mafaufau i le faataga a le Atua le le faapea ifo na tafaalova foi i leo i Niu Sila i isi tagata. O pologa se lenei galuega. E sau pese. O le mafuaaga, na te le iloa, na valaauina ia e le Atua, ia pologa. Pologa mo le Atua. A o le pologa i mea o lenei soifuaga, o le pologa lena lea e manaomia i le taeao lenei. O lou alaala ma le taeao lenei, a na e te faia mea o lenei soifuaga. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Ua vaai atu i le tou alaala mai, ua uma le lesona. E fai atu e eseese taimi fai mai le Atua feagai. Ia, tatou faasolo. O lona uiga la, e le o se pologa foi o mea o lenei soifuaga, a o oe o le atalii moni lava o le Atua. E sao pe sese? Ia, le tatou faasolo. 3. Sootai ma Keriso. A fea na tupu le vaega lea? A Ioane Mataupu 20 fuaiupu 17 fuaiupu se tatou faitau. Ei. 20 fuaiupu 17 a. Tatou faitauina i se taua le mau lea. Le a taua o le sootaga lea, fai mai, o fetali atu Iesu ia te ia, aua e te tago mai ia te au, auā ou te le i alu ae lava i lou Tamā. A ia e alu i ou soo, i ou uso, ma fai atu ia te i latou, ou te alu ae i le Tamā ma lo tatou Tamā, ma lo outou Tamā, ma lou Atua, ma lo outou Atua. E mai se amene mo Iesu taeao lenei. O le mea lea e manaomia le sootaga lea, le sootaga vatungai o le tagata ma le Atua. E iloa silasila tusi lo Eperu mataupu e 2 fuaiupu e 11. Mai auā o le na te faapaeina mai atoa ma i latou uma, o e ua faapaeina, e tasi lo latou tupuaga, latou tupuga, o le mea lea e le ma ai o ia ia i taua i o latou ona o uso. O le a le mea lea e taua i i? E taua le sootaga, le faafofoga le fuaiupu lea i le tusi o a Ioane mataupu e 20. A ia e alu i ou uso, ma fai atu ia ia te i latou, ou te alu ae i lou Tamā, o lo outou Tamā, ma lou Atua, o lo outou Atua. Lona uiga o le sootaga lea manaomia, ia iloa le tagata, lona Tamā ma lona Atua. E sao misi. Le la te faamanatu atu Iesu i le tagata lea, ia e alu tau atu i ou uso, o lou Atua, o lo outou Atua, o lou Tamā, o lo outou Tamā, aua ne i galo. Le sootaga lea o le tagata ma Iesu Keriso. Lona uiga, o le sootaga lea, e le tatau ona motusia. E le tatau ona e auauna o na oe alu. E sao pisi. Ia e silafia ma e iloa le valaauina oe ma le mamao o le valaauina oe e le Atua, e te auauna ai pea, ma e silafia e lou Atua, ma e silafia e lou Tamā, seia tini lava le aso e afio mai Iesu. Ia, tatou faasolo. O le ata o le suli lea tou te silasila atu ai i luga. O suli ma suli faatasi. O le uiga o le faalagiga ma le sootaga ma le alofagia, E tusa o le autu o le tatou lesona taeao lenei, ia e iloa o oe o le suli. Ia outou masani ai i Samoa, a o na fai ia suafa matai e pei e talanoa agai i suli. E sao pese. Ia aumai se isi o lau fanau e nofo. Ia talanoa atu isi uso lou matua ia po o ia aumai se isi o lau fanau. Sau le alii laitiiti lena e matai leaga o ia lea e nofo i le aiga. E alu i suli. E faapena foi oe ma au i le taeao lenei. O oe o le suli. O suli la ia lalolagi ia, e gata ai pe pe fia afe o suafa matai ae oti, e uma i ina le e sa vesi. E uma i ina le upu foi lea, afio maia lau afioga le Sao Faapito, le sao o lenei aiga. E sa vesi. Faalagilagiga. Sorry, ua sese atu le Sao Faapito. Le sao o le aiga. Le ou te avatua le faalagilagiga pe a faalagilagi oe na e tiga na laitiiti, aua e fefete ala leaga e tele suafa ia te oe. Ae gata le tuumamao. E mai sa mimi e sui taeao. Ae le suli lea, te mena silasila i ai. Galuega Mataupu 4, fuaiupu 7, fuaiupu sa tu faita. Tai lava, se manaia tu faita. Malo lava. Maopoopo ia. Leaga e faapea mai, Suisala, sau i lalo. Ia, faafofoga lou toe faitaine, e se taua. Ke maʻi ke gongo mai. Ua leaga lou tafaofa'i ke le iloa oe o le suli. Ah. Ia, na e lako lava lea. Ave Amerika, lako lava lea Amerika, pule ia oe. Ae galo i te oe le suli, oe o le suli. E sau ese. A te faafetaia le oe kupu ngā. Ae a faapea o lea kupu, ia ma pua kaea o le suli. Ke pule fua le ai. Pe kofia e makai, pe ke le makai. O oe o le suli o le lagi. E mi sa ni le tua taeao. Ia faafofoga le faamatalaga a Aposetolo Paulo. 4 pe 7. Ia. Ua latou tuu ia ia te i laua i totonu ma latou fesili atu, O le a ea le mana, po o le igoa o ai, na oulua fai ai lenei mea? Lona uiga o le ata lea e aumai e le tusi lea o Galuega Mataupu e 4, lea na faatino e le aposetolo o Peteru ma Ioane i le tagata foi lea na nofo i le malumalu o le matagofie. Faafefea ona mafai ona fai e lau vaega lea? Leaga o laua o le suli. Ia silasila atu se Roma mataupu e 8 fuaiupu 17. Roma mataupu e 8 fuaiupu 17. A fia maua se tatou faitau. Le a le taua o le suli lea? Ia me sa mene le Atua i lenei taeao. Fai mai o lo o molimau, fuaiupu 16, o lo o molimau mai lea lava agaga i o tatou agaga, le agaga o oe ma le agaga o le Atua le alapoa. O le a le molimau lea? O fanau i tatou a le Atua. Fai mai le talaga fuaiupu 17, afai foi o fanau i tatou, o suli foi, a fofoga lea taua o le suli, o suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te a? Tiga faatasi ma ia. Aisea le e tiga ai tatou faatasi ma ia o le suli, ina ia faamanuiaina foi i tatou faatasi ma. O le uiga lena e ui tiga, le uiga o oe o le suli, o le aiga o le lagi, e tatau ona e tiga. E te mafatia i galuega a le Atua. E sao pe se? Te manatu e le isi se olaga ma le taeao nei faapea ifo, leai, o le matua manaia le. E te ui i tiga. Te ui i faafitauli. Ia o le sau faamatala ia te outou muamua le se tasi o tina na matou galue i Samoa i aso. Ou te vaai i le tina lea, ese le naunau. Ou te vaai e logona te faia mea sili o le lalolagi a le Atua. Ae i ai la taimi, ua ova lona naunau, ua ova atu ai i luma o le aufaigaluega. E i ai taimi te faapena ai foi, e sau pese. E i ai taimi te faapena ai, isi taimi ona o le ua misa la ma faifeau. Aemaise au tafa le auala. Fai mai ma tala i lona matua. Mai pastor. O lou lotu a kona ae sau ma le pasi. Mai le la oso le pasi ke oki. Ke oki le galuega a le Atua. Mai le faifeau. E leaga e oki o lou faavalevalea. E auti le pasi. Aisea, o le uiga o le tala lea te maua mai le taeao, na ala ona fai e tina lea, o la e tiga. E sau pese, leaga la e naunau na te faia. E faapena foi oe ma. E te tiga le galuega a le Atua, e i ai taimi e te lagona ai le tiga. I se saunoaga a se isi, lau faigaluega, toeaiina. Ona e taamilamila tiga, ala i sau pese. Ona e le sau lea i le aufaigaluega pe te alu po o ai te te le fi. E taamilamila tiga ia, ae galo ia te o le taimi la e alu. E sau pese. Taimi la e alu. Ae faafofoga la le taua o lau talaga a le aposetolo. Mai ai? E tiga i lou galue i le itutino o le galuega a le Atua. Ia mai se amene. Ia mai se amene viia le Atua. Ia silasila tusa Kolose. Kolose mataupu muamua. Kolose, e le o i ai le mau lea a lea ua oso mai o mafaufau taeao nei. Kolose mataupu e lua. Muamua, Kolose mataupu muamua fuaiupu e 24. O le a le taua o tiga ia te oe le suli, ma au o le suli, le suli o le Atua. Uiga tau na tiga le tino. Silasila, faaleagaga. Kolose mataupu muamua fuaiupu 24, afai mo se tatou faitau 24, afai mo faitau. Ou te toe nei mea o tiga ai ona o outou, ou te faataopo i lou tino le mea o toe ona o lou tino, a o le Ekalesia lea. Ese lou fiafia i le mau. Fai mai a, Ou te olioli nei i mea ou te tiga ai. Aisea? Ona o outou ou te faaatoa foi i lou tino mea e totoe i puapuaga o ai Keriso, ona o lona tino o le Ekalesia lea. Fai mai le talaga a le aposetolo, o tiga ia te ui ai, o lea tau faaatoa mai ia Suisala ma Vasega Toeaina ma Tiakono po o ai lava i le taeao nei. O lea tau faaatoa atu ia te oe, tiga na ui ai le Alii Faaola lou uiga. Pei foi talaga Tusi Ioane fai mai ana uma na tusia mea na malaga i ai Iesu, e le o Tusi Paia lea. Le uiga tele le Tusi Paia e tatau ona i ai. Ana uma na tusia uma vaega uma. Ae o tiga ia tau i ai, o lea tau faaatoa mai ia te oe tiga o Keriso. Ola ola. E sau pesi. Ia, tuitui le tautau sa tau, sasa, feanu, tui le tao lona itu, tuu le paletuitui i lona ao, tutui ona aao i fao. Pe kasi le fao ke avea, ola whakapala oki. E sau pesi. Pe na o le paletuitui a foi tu mai lou, e le mawhai na talia. Tiga. A e fua la i le faamatalaga a le Tusi Paia fai mai, o tiga ia, o lea e tau faaatoa mai ai puapuaga na ui i le Faaola. O lona uiga, lea tatou, e tatau ona tatou tiga galuega a le Atua, sa pese. E le gata o le sui, ae tatau ona e tiga. O oe o le suli o le atalii o le Atua. Lona uiga a te tiga, ia e manatua, o lea e tau faaatoa ia te oe tiga. O le fesili atu fesili ia, o ai au e tau faaatoa mai ia te au tiga o le Alii Faaola o Iesu Keriso? O ai au? A o le tupu o tupu o le Alii o alii, A o ta ita o se tagata vaivai ma faatauvaa. E ala tau faatoa mai ia te au ma oe, leaga o oe o le suli. Ia ma se ave le Atua. O le suli o le lagi. Ia, fai mai le, afai foi o fanau i tatou, o suli foi, o suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te, lona uiga mafua le taua, pe afai te tiga faatasi ma ia, ina ia faamanuiaina foi tatou faatasi ma ia. Ia mai sa amene le Atua i lenei taeao. Ia lea ua lava faaiu tatou i le aso taeao. Tamaiti pele o le autu o le alofagia. Dear children, title of endearment. O le a le taua o le vaega lea? Silasila atu, momoli lava le mataupu e tolu fuaiupu e lua. Fai mo se tatou faitau. Sorry, sorry. Sorry. Ia. Mo faitau. Unknown by the world. E le iloa le lalolagi. O ai e le iloa le lalolagi? O oe ma au o le suli, ua atu le oso numera lima tatou le sola taeao lenei. Fai mai lea, le au pele. O le fanau i tatou a le Atua i nei ona po, ae le i faaalia mai nei le uiga ia i tatou amuli. A ua tatou iloa, pe a faaali mai o ia, ona foliga ai lea o i tatou ia te ia, auā tatou te iloa tino ai lava o ia. O lea e tautala ia i latou e le iloa le lalolagi. E mafai ona e alu atu shopping, e toatele tagata o lo o feoai ai. E le iloa e tagata oe se atalii o le Atua. E sao pe sese? A lea e te iloa e oe. E te iloa e oe, te iloa foi au. E te iloa e oe o le suli o le Atua. Ia me sa anu Iesu taeao nei. Fai mai loa le talaga a le Afioga a le Atua, le au pele, o le fanau i tatou i ona po nei, ae le i fale mai lona uiga i tatou amuli. A ua tatou iloa, taua le vaega lea. A ua tatou iloa, o lona uiga na e te silafia ma ou iloa, o oe o le atalii, o oe o le suli o le Atua. Faaali mai o ia, ona foliga ai lea i tatou ia te ia, auā tatou te iloa tino ai lava o ia. E ao le aso e afio mai Iesu. Ae le iloa ai. La iloa e le Atua. La silafia e le Atua. La foi te iloa. Silasila le o atu lea feosofai mai te faiga tatou lesona taeao nei. E vaega lona fitu le tatou i ai, vaega mulimuli. Faatalitali mo le faaaliga. Silasila tusi o Roma mataupu e 8 fuaiupu 19. O atu ua misi mai le isi vaega taua o le vaega e fitu ia tatou tunu vaega e 8 le tatou lesona taeao. Vaega e 6, a vaega e 7 le tatou i ai. Silasila tusi o Roma mataupu e 8 fuaiupu 19. Afai mosi tatou faita. Silasila atu e faitauina se taua. Aua o lo o faatalitali i mea uma na faia ma le naunau i le faaalia mai o le Atalii o le Atua. O lo o faatalitali i mea uma. O lea foi e te faatalitali ai, e sao pe sese? Ke me se amene mi ele tua taeao. Ia e iloa oe le suli o le Atua, e le iloa oe le lalolagi, a la e silafia e oe oe. La e te iloa e oe oe, a la e foi silafia e le Atua. O la e te faatali mo le afio mai o le tatou Alii o Iesu Keriso. Le ua sa mele viia le Atua taeao nei. Ma mele taua o le faamatalaga le fuaiupu 19. Mai auā o lo o faatalitali mea uma, na faia ma le naunau i le faaalia mai o atalii, o le atalii o le Atua. O le a sau faatalitali o lo o i ai nei tausaga o tatou i ai? O i ai se faanaunautaiga ia te oe ma lou aiga o lea e te faatalitali atu i le aso e afio mai ai se Po o i ai sou faanaunautaiga i te ua galo ia te oe i isi taimi. Tou silafia, e i ai taimi e tutupu ai mea i lou soifuaga ma lou tagata. O le natura ma le vaega muamua asofaia oe, o le vaega fili. E sao pe sese? O fuaga na e fai mai nisi o tagata foi e tupu loa le mea fai mai, pogisa atoa lou aiga. E sao pe sese? E iloa e tiga e pogisa atoa lou aiga. Aisea? Leaga o le mea e sau muamua le fili, e pigi oe i le amataga. Fai mai loa le ma le faamatalaga, ai, au ese foi ma Ae aua ne i galo ia te oe le valaauina oe e le Atua, ma avea oe le atalii ma le afafine o le Atua. Ma le mamao, ma le mamao o le mea na tofia mai ai. E ui sa le le tua taeao. O lo o tatou faatalitali, pe o lo o fai atu taeao nei. O lou tulaga, pe leai sou tofiga, pe isi tofiga pe leai, o lou tulaga o oe o le atalii o le Atua. O lea e te faatali i le aso e afio mai Iesu. Lea la faamatalaga le aposetolo, o lo o faatalitali mea uma, na faia, e naunau, e naunau i le faaalia mai o le atalii o le Atua. Naunau. E ese le, e i ai le luiga ia te au ia i se tatou taitai lea ua moe, Falesai. Ia matou te talanoa foi ma nai toeaiina. E tele lava taimi ou te maua foi taeao Sapati pe a ou alo. Tau ou ofo i faifeau. Te mafaufau leaga e o taimi uma ou te sau i i, sau ua leva ona i pasa sau. Ou tago lea fua ia te au ma pasa. O pasa e lapoa. Sau pese. Sau alu. Au te viga o te sau ua leva nei. O tago lea fua le uma fou. Ah. O kulia mo le taeao, whakamaka i ka. Ka ua lau muamua. Ke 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 o ngā pi o ngā. O ko ku o ka wala mo ngā ma ka whapea o le ai. Mua o ka o ka. E luina, no nau. E sau ese. Ia. Maua loa le feau fai mai, Suisala. O le o lau tupe, e kilia taeao 7 taeao. E tatau ona e i o i le post office po o le bank. Ae, e ka le lima o. E sau ese. Ka pilipili ilia i au asea, fia moe, na usu me ka male. O le 10 ni kenge, kau leai nisi fakakolo. Faapea, e le i loku le alii lea sa po 10 e. E o mai ai mafuaaga, mafuaaga. Ua fakatoese mai lou taitai e fai atu, Pastor, faamalo se uso. Mai mafuaaga. Leaga e i ai lou taitai i luga atu au. O le upu lea naunau. E sau pese. Naunau. Kulia mai kai. Solulu. E le sau fanau outou, se i tulou lava lo outou mamalu. Na ona faamanatu atu lava. E sao pese. Tatou sauniga aua ne i galo ia te ia. Fai mai le faamatalaga lea a le aposetolo, mai o lo o faatalitali mea uma na faia ma le naunau i le faaalia mai o le Alii, o le Atalii o le Atua. Silasila i tusi Kolose mataupu e 3 fuaiupu e 4. Pe mo se tatou faitala. Amia. Taua e faamatalaga Kolose 3 fuaiupu e 4 le na faitauina. Fuaiupu e 3. Auā ua oti outou, ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso i le Atua. Pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea e outou faatasi ma ia i le manuia. Le Ekalesia le Atua taeao lenei, o lau sini lea. O lau sini foi lea. O lau sini lea mo tatou aiga ma lau fanau. E mafua ai na e afisina. E mafua ai na e tiga. E mafua ai na e afipauu. E mafua ai na e tulitulia mai mea uma o le Ekalesia. Aisea? O la e i ai lau sini. O la e i ai lou faamoemoe. Pe o fai atu taeao ua tea, pe i ai sou tofiga, pe leai sou tofiga, ua aafia i tatou o oe o le atalii o le Atua. O la e te faatalitali i le aso lea. Lea le fai mai le talaga a le aposetolo lea na tatou faitauina. E taua te au fuaiupu na le, e fuaiupu e lua. Na faitau le fuaiupu e lua a Kolose mataupu 3. Ia outou loto lava i mea fea? I luga. Ae le o mea i le lalolagi. Aisea mea loto i mea i luga, fuaiupu e 3. Auā na oti outou, na lilo foi lo outou ola faatasi ma, oh, ka le taua o le vaega lea. Na lilo lo outou ola faatasi ma Keriso, na tatou galulue faatasi, na punouai faatasi ma Keriso. Silasila i le vaega o lo o faitauina a. Outou ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso i le Atua. Pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea o outou faatasi ma ia i le manuia. Fai mai se ame tele viia le Atua taeao lenei. I le manuia. I le a? I le ola e faaauau. Naunau. Ae faapefea tagata ua le naunau e pule ai? E fuafua lana sau, e fuafua a faapea o ai le lalo, ia latou la lalo. Tou silafia le Ekalesia taeao lenei, e i ai le taimi e te sau ai ua uma uma le lotu. Aisea? E le o ia te oe se naunau. Leaga o le faatali le afio mai Iesu, e te le moemoe ai. Ia me se ame le Atua nei taeao. Ou te manatu na ua ia te oe. Na ona toe faamanatu atu ai taeao. Lou ola e tuuina atu. Faafofoga le muamua le Korinito, muamua Korinito faaiu tatou lesona taeao. Muamua Korinito mataupu e 15. E i ai le taua o le mea lea. Korinito, o le mau masani tatou. Muamua Korinito mataupu 15, silasila foi pe 58. O le a se manaoga o le Atua i le taeao lenei? Muamua Korinito mataupu 15, 58, fai mo se taeao faitau. O le vaega mulimuli se tau e mai ina ua outou a iloa. Ina ua outou iloa. O le mafua na e alu i vaega na muamua mai le mau. E mafua na e alualu, e mafua na e faamalosi, E mafua ona e galue le galuega a le Atua, ina ua e iloa. O le a le iloa? O le mea lea mulimuli. E le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le galuega a le Atua. E le o se mea faaleaoga le Ekalesia. E le o se mea faaleaoga. E le o se mea faaleaoga. Aisea? Ua e iloa. Nofoaga foi lea e te tumau ai ma e finau. O le mea muamua, to i lou finagalo, ia e iloa. Ia e iloa e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le galuega a le Atua. Aisea? O lo o e naunau ma e faatalitali ma lou aiga ma lau fanau i le aso e afio mai Iesu. Faamanuia le Atua i lenei taeao. Alofa ia le tatou tatalo. Ia vae lo matou Matai i le lagi, foi le viiga ia te oe lo matou Alii. Ua matou o i ai i taimi faigata o le soifuaga. O lo o matou maitauina mea o tutupu ae faafetai lau afio ua uma ona e faailoa ia te i matou. E le i mafai ona saunia i matou, e le mafai ona totoina pea lo matou naunau ma lo matou faatalitali i le aso e te afio mai ai. Faamanuia lou aiga i lenei taeao. Faamagalo so matou faaletonu ona o Iesu Keriso ua ola ma faafetai atu ai. Amen.